Powoli, proszę Państwa, małymi kroczkami zbliżamy się do rozwiązania konkursu. Już o godzinie 15 nastąpi ogłoszenie wyniku i wyłonienie zwycięzcy. Na podium pojawią się najlepsi zawodnicy, którzy brali udział w każdej z naszych dzisiejszych konkurencji. Był to oczywiście konkurs serwisowy, szybko i sprawnie. Konkurs operatorów polskich oraz finał tegorocznej ligi Polskiej Ligi Operatorów. A już za 10 minut ostatni z dzisiejszych pokazów. Tym razem będzie to pokaz maszyna Młota. Po lewej stronie od wejścia w alei, zaraz obok poprzednich prelekcji będzie pokazywały się maszyny Kata oraz Dosa.